Welcome to today Fresh Manna, Craving, 1 Peter 2:2. But make una dey hungry for spiritual milk like pikin wey dem just born, so that una faith go strong well well. Craving na strong desire wey person get for something. E fit good or bad, e fit last small or long, e fit help person or even harm am. Bible show say craving dey normal for human life, but e also teach us wetin we suppose to dey do with our desires. Psalm 63 verse 1 talk say craving fit be deep longing for something or somebody. Like David, God dey call us make we get strong desire for him, desire wey go give life, strength and fulfillment. After one stressful day, when your mind dey find peace, where you dey run go? You dey pause, pray, make you spend small time with God, or you dey give in to that thing wey dey your mind since morning? When sadness hold you, you dey talk to God about how you feel, or you dey rush go find brownie, ice cream or chips to calm yourself? This question no be to condemn you. Dem dey help you to see wetin you dey use dey comfort yourself. Craving na normal thing. Everybody dey crave something. Sometimes even strange or unhealthy things. But as believers, our strongest craving suppose to be for God. Matthew 5:6 remind us say God bless those wey dey hunger and thirst for righteousness. Dem go satisfy God design for, dem go satisfy us. God design us make we crave am pass anything. Psalm 42 verses 1 to 2 show say deer dey pant for water, desperate, longing and unable to survive without water. Na so our soul suppose to dey long for God. Body dey crave for many reasons: hormonal change, emotional stress or imbalance. But instead make we surrender to every craving, we fit turn those desires to invitation to seek God. Food fit give small satisfaction, but e no fit fill the deeper hunger wey dey inside our soul. When we dey use food or other things take comfort ourselves, we dey enter one cycle of craving, eating and craving again. No true satisfaction dey there, and sometimes e dey harm our body and habit. The food wey we dey chop fit begin to chop our life. Most of us sabi wetin healthy food be. The wahala no be knowledge, na desire. If craving dey push us into unhealthy choices, we need make God give us the desire to dey healthy. Na only him fit reshape our appetite spiritually, physically and mentally. Galatians 5:17 talk am clearly. The sinful nature want to do evil, opposite of wetin the spirit want. These two forces dey fight each other. This one mean say craving no be only physical thing, dem dey spiritual too. Flesh dey pull one side, spirit dey pull another. But we no dey helpless. We fit train our heart to respond differently. Use your craving as signal to pray. Anytime unhealthy craving rise, pause and pray. Lord, redirect my desire. Help me choose wetin dey good. As you continue, this habit go shape your response. Pray to break the cycle and invite God into your weak moment. Fill your mind with Bible truth instead of filling your body with unhealthy cravings. Replace the lies wey you don believe. I need this to feel better. I no fit control myself. Na only this thing dey make me happy. With scriptures, read Bible often. Memorize verses wey go strengthen you and tell you your identity and help you to resolve am. Make truth soak your soul so that when temptation come, the word go rise inside you. Make yourself hungry for holiness. As you dey practice the discipline of denying unhealthy cravings, your soul go learn the beauty of longing for wetin truly dey satisfy. Hunger go become teacher. E go remind you say you dey made for more. Pray make God help you crave am pass anything. As Jesus promise for John 14:26 say the Holy Spirit go teach you and guide you. Ask God make him give you desire wey dey healthy, spiritually, physically and emotionally. Ask am to break every unhealthy habit wey dey pull you away from am. Ecclesiastes 6:9 warn us make we no dey chase wind, things wey we no dey desire, but craving God dey bring fulfillment, peace and wholeness. So whatever you do, make you make your craving lead you more deeper into Christ. Reflection question: wetin I dey run to for comfort when stress, sadness and sadness come, or I dey overwhelmed? How I fit begin use my craving, physical or emotional, as reminder to pray? Which Bible verses I fit memorize to help me desire God pass unhealthy craving? Make your prayer come be, Papa God, make my craving push me to pray. Redirect my desires and help me find satisfaction for healthier choices, spiritually, physically and emotionally. Teach my soul to crave you pass anything else. In Jesus' name, amen. We invite una to partner with us to continue to share this gospel and to change lives. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. Or you fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and to reach more for Christ. We appreciate you and we want make you follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MDVO. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. For Linktree, na God Camp. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.